Wuese nen Ter, gadia doo, man er doo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av vande uma ishima ken Kristu, nyian ka adua u mtuwe, se mba van ne mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zwa sha zwa u Fada Terna Pember. Ka se yila iyange i nyian ne er ka adua u mtuwe. Sha ci u ken adua ne se lu ngohol mtuwem sha ci u, man mtuwem ma se lu ngohol man ka ikyav. Ka ikyav i se lu hiin shighe u vesen ken inyom yase i eklesia. Ken zwa wase yô, ka se kaa ser, ka shighe u mzungu. Ken zwa Buter yô, ka i yila je ka shighe u Lent. Nahan mtuwem man ne ne, ka u tesen ikyav er se mba nyôron ken shighe u ka se lu a ikyambeshima. Ikyambeshima hi Aôndo sha ci u mlu asev mba ve kera tese er se mba mbayev mba Aôndo ga la. Sha ieren i ior mba Aôndo shin nongo u Aôndo sha ayange a tse la yô, u shighe mtuwem sha ci u ia lu tesen je u gema ishima, u lumun ibyo, man u ngu hiden a iyol ijime zamber Aôndo er a zungwe a asorabo a ou. Se ungwa kwaghôron u hii shighe ne hanma shighe cii, shin hanma inyom cii, ka se ungwa ken profeti Joel. Man mhii u kwaghôron la je na se asema kwagh u shighe ne. Shighe u a lu hiin nyian una yem zan zan a kure ayange 40. Profeti Joel kaa je wer ne, hide nen hen a mo a asema a en. Hide nen hen a mo a asema a en. Er profeti yô, Joel ngu ôron ka mkaanem ma Aôndo. Inja ne akaa a Aôndo je, ka a yilan se, shin a lu yilan se, er se hide hen a na ye. U kaan wer u ngu hiden a hide yô, ka u ôron je wer, ka ijiir i u lu, kape u lu, u tsume, u yem pe genev, shin u undu pe i gbe pe u lu yô, nahan gba ape u hide. Aôndo ka a yilan se, se hide hen a na, sha ci u se sha kwaghfan u se fe, shin sha ityesen yase yô, Aôndo yange gba se ken jijingi na man mber na. Nahan gba pe mlu wase una lu vough er ka mlu u Aôndo nahan. Ken akaa ase a eren ken mbamhen asev, shin ken liam yase. Aôndo ka dooshima. Aôndo eren akaa a tesen mlu na la. Nahan se kpa a gbe se ken jijingi na man mber na yô, ka i gba pe se lu eren uma asev, ken mbamhen asev, ken liam yase, ken aeren a ase cii, sha mlu na u un Aôndo a lu, man a gbe se er se lu er ka un la. Kpa ka se gema se hen shin se nenge yô, mbamlu asev man aeren a ase, shin ugen ka a va yem a vese ica a mlu u Aôndo a soo er se lu ne. Ka nahan profeti Joel a kaa je er: Hide nen hen a mo. Ka ayange 40 a se lu nôngon u hiden hen Aôndo u A gbe se a asema ase, ken akaa a se lu eren. Man hanma kwagh u se lu eren cii ka u una wase se er se hide hen Aôndo tsembelee yô. Man ivangeli i nyian i tese se akaa atar a ka se gba pe se er man se eren asema ase. Sha ci u akaa ne, ka msen, kwaghyan u hôron, man aeren a dedoo, ka akaa a se kôr ityough ga yô. Se er ayou tseegh, se er a lu foto. Ka nahan ve Yesu iyol na, Ter wase man Oryiman wase, a lu umbur se, gba pe se er akaa ne sha mlu u Joel a ôr la ken asema a mbasoon er mba hii ken ishima, shi man se lu umbur ityôkyaa i se lu eren akaa a i gbe pe se hii hen shighe ne yô, se lu eren hen shighe ne yô. Ityôkyaa i se lu eren akaa ne yô, ka sha u se hide se lu a mlu wase u Aôndo yan gba se sha jijingi na man mber na la. Ka sha u se fatyô u vesen ken jijingi, ka sha u se fatyô u vesen ken mlu wase u se lu vea Aôndo er mbayev Nav yô. Nahan se er msen sha iyange i nyian, se pine Aôndo a na se gracia na, sha er ken ayange 40 ne, se er akaa a vesen atar a ivangeli i ôr se ne, man se lu eren a lu a mlu u ken ishima, sha u nôngon se man se hide hen Aôndo, man se lu mbayev Nav mba tsembelee. Se pine kwagh ne ken iti i Yesu Kristu, Tor wase. Amen.